Сайдам санаалаах сахам дьонугар сайыҥҥылыы сылаас итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Ньурбатааҕы салаатын Дьоҕур биэриитигэр холбоннугут. Бүгүн биһиги Степан Баһылайып аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа эбии үөрэхтээһин дьарыгын ыытар, эдэр кэскиллээх уһуйааччы, онуттан бэйэтэ эмиэ тарбаҕар талааннаах, олус дьикти уонна ураты дьарыктаах бүгүн эдэркээн Марина Руслановна Андрееваны кытары кэпсэтиэхпит. Ньурбачаан нэһилиэгиттэн төрүттээхпин, бу Ньурба сиртэн. Бэйэм 2006 сыллаахха оскуоланы бүтэрбитим. Уонна Якутский колледж технологии дизайна, традиционных промыслов народов Якутии диэн колледжка үөрэнэ киирэммин, бүтэрэммин идэ ыллаҕым дии. Уонна бу Ньурба бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар үлэлээбитиҥ ол аата хас сыл буолла Мадина? Үс сыл буолла, ол иннинэ культура киинигэр уус-уран салааччынан үлэлии сылдьыбытым. Чурапчыга уонна бэйэм дойдубар Ньурбачааҥҥа. Сөп. Марина оттон бу туох барыта киһи талаана, бу дьоҕура оҕо эрдэҕиттэн бэриллэр дииллэр. Эн холобура бу сүрдээх үчүгэйкээн араас дьэ эскиз бөҕөтө бу көрөөччүлэрбэр көрдөрүөм. Бу наһаа үчүгэй уран баайы көстүүлээх, бу саха кыргыттарын уруһуйа бөҕөтө тутан турабын сөп. Аха, то бу, бу аата Марина оҕо эрдэххиттэн олох уруһуйдуур талаан эйиэхэ бэрилиннэҕэ дии. Холобура бу Төһө кыра эрдэххиттэн бу уопсайынан маннык илииннэн дьоҕурдаах дьарыгыҥ хайдан барбыта да? Тан кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуун тан уопсайынан туох баар үлэм барыта уруһуйтан хаҕаланар. Эскизтан толкуйдуубун, онтукабын уруһуйдуубун, онтукабын олоххо киллэрэ сатыыбын. Уонна бу ийэлээх аҕам били кыра эрдэхпиттэн уруһуйдарга мунньаһарыт, аадьатыма, быраҕыма индиэннэр бу Холобура, аҕыйах оскуола хаҕанааҕы уонна бу үөрэнэ сылдьыбыт уруһуйдарбын хааллартаабытым бу оҕолорго көрдөрөр курдук манна оскуолаҕа аҕаламмыт аҕалбытым. Марина, ордук холобура бу сахалыы, бу билиҥҥи аныгы кэм стиллээх таҥастары уруһуйдуугун. Аха. Бэйэҥ ото холобура таҥас тигэргэ холоммутуҥ дуу? Таҥас холонон көрбүтүм, олоҥхо ыһыаҕар хайаан да хаҕылы таҥастаах буолуохтааххыт диэбиттэрэ. Ол иһин онно кыра уолбар уонна кэргэммэр бастаан тигэн турардаахпын. Уонна бэйэбэр. Ото билигин холобура эн бу дьарыгы хайысхатын көрдөххө бу авангардный стиль. Холобура бу кожа, түү өттүгэр холобура авангардный стильгэ ордук Аха, оннук курдук. Талааныҥ арыллан барар эрэр эбиккин дии Ата били хоту хиргэ олоро буолмут били тирии түү били обыденный олоххо киирэр бу биһиэх. Ол иһин основном оннук материалла туттабын. Холобура, коллекциялардааххын дии билигин. Коллекцияларыҥ туһунан кэпсэтэ түһүөххэ. Холобура бу Бу маны улана образование тоҕор фестивалыгар тикпиттэрэ этэ бу таҥа. Мохсоҕол кэннигэр. А так былаана Утум диэн коллекциялаахпын, Муун диэн коллекциялаахпыт оскуола оҕолорун кытары араас күрэхтэргэ, фестивалларга баран кыттаммыт ситиһиилээхтик иин кыттааччыбыт диэххэ сөп. Холобура, коллекцияны туһунан кэпсиир буоллаххына, туох таҥастар бааллар онно? Олонно кожа таҥастар, кожаттан оҥоһуллубут модельлэр бааллар, аксессуардар бааллар, араас сумочкалардаах, киэргэллэрдээх, онтон Барытын холобура бэйэҥ илиигинэн оҥороҕун. Аһаа, бэйэм токкуйдуубун, оҕолор көмөлөһөллөр, ардыгар хүбэлээн балаан биэрэллэр, уонна ити бииргэ үлэлиир коллегаларым эмиэ үрдээҕин үчүгдүк көмөлөһөллөр, уонна били бастакынан туох бастакы критиктэрбинэн аҕам уонна кэргэним буолаллар. Үчүгэй була үчүгэй, хуох була хуох диэбит курдук этэллэр. Улаатыттан эн удьуоргар, уускар бу иистэнэр, илииннэн оҥорор дьоннор, талааннаах дьоннор бааллар этэ дуу? Онтон аҕам уруһуйдуур этэ, наһаа үчүгдүк уруһуйдуур этэ урут, билигин уруһуйдаабат, а так кини сүбэлээн-амалаан көрдөрөн иин биэрэр диэн курдук. Аҕаҥ улаата эйигин ордук такайдаҕа дии, бу кэрэйгэтигэр. Онтон курдук буолан таххар буолааччы. Сөп. Ото бу көрөөччүлэрбитигэр дьэ билигин Марина бу бэйэтин илиитинэн оҥорбут эгэлгэ араас холобура бу оҕуруоннан да үлэлэр бааллар. Онтон холобура араас туоҕа бару балыһдьытым. Бисер хаҕана бисер оҥорон көрбүтүм. Ти хатырын ки хатыхтаах дьэн биле өйдөбүллэхпин. Оҥордоон Олата аан бастаан эн холобура бу оҕуруоннан дьарыктанан хаалаабытыҥ да? Аха, оҕуруону боробалаабыт баста. Холобура бу көрөбүт кожаҕа оҕуруоннан наһаа үчүгэй холобура бу илин кэбиһэр. Маны хайа баҕар оттон эбэһээт сахалыы эрэ буолбакка ханнык баҕара киэһэҥҥи былааччаны кытары мекетиэх хоһоп уонна бу курдаах. Бу курдаах, илиги кэтэр браслеттаах, уонна бу тохтах, төбөҕө кэтэр киэргэллээх. Комплект. Бу то билиҥҥи кэмҥэ баар сутаж ньыматыгар майгынныыр гынан баран бу кожаҕа тигиэбит. Аха, кожаҕа тигии. Холобура мин көрдөхпүнэ наһаа үчүгэй ураннык көстөр. Оттон аны бу Бу утарҕалар. Дьэ бу манна хаһааҥҥыттан холобура киирэнэн бу быйыл быйыл оҥорбутум. Тоққа фестивальга кыттаары бу оҕолор кытары түргэн түргэнник интириэһинэйдик көстөрүн курдук манныктары оҥортоот маннык ытарҕалары. Онтон маннык кусочектар хас биирдии ыалга бааллара буола били эргэ бэргэһэлэр, эргэ били тириилэр, кожа, эргэ хумкалар индия курдук. Биһи эмиэ били маннык тобохтор бааллартан оҥортооппут диэбит курдук. Онто дьэ бу үлэҥ улаатан, улаатан холобура наһаа үчүгэй дьэ. Бастааны тарҕаан, тарҕа буолан баран туора моонньуга кэтэр кэргэллээх буолуохтаах диэн санаа кэлбитэ. Аны моонньуга кэтэр буолан баран туора комплект курдук буолуохтаах диэн баран төбөҕө кэтэр киэргэллэр баар буолбуттара. Бу холобура маны төбөҕөр ииниэххин сөп. Холобура маннык ылан. Абадук курдук. Кэлэн киһиэхэ. Сүбээтик көстөр эбит Онно били этническэй диэн буолуохтаах, ол иһин били түүлээх, халыбыраабыт, илибирээбит буолуохтаах диэн өйдөбүлгэ. коллекцияттан. Аха. Маны то холобура бу кэтэн турар рубашкаҕар, холобура аҕар маннык туттахха эмиэ бассар. Холобура эмиэ туспа образ буолан хаалар. Аха. Ото бу идеятын холобура хантан лаҕаныйан? Бэйэҥ айаҕын дуу, интернеттэн көрөҕүн дуу? Онтон интернеккэ да көрөн аһардыбытым буолан, оттон били оҥоруох баар эбит илиҥкэ биһэр курдук холобура быһатар Хотугулуу гынан баран хахалыыны буккуйан бу илиҥкэ биһэр холобура буолар буолут да. Наһаа үчүгэйдик көстөр. Холобура бу төһө өр төһө түргэнник оҥоһуллар? Бу биир маннык холобура. Онтон олох үчүгдүк кыһаллан оҥордоххо, онтон биир күнүнэн лаппа олороҥун бүтэрэҕин диэбит курдук. Атаак былаана билэһин ыал ийэтэйин былаанды оҕолордоох, үлэлээх иллэҥ кэммэр ыла тута оҥоробун. Марина оттон талаанын хайысхата үгүс диэххэ сөп манна үлэҕиттэн көрдөххө бу миэнэ үчүгэй паннолар ыйанан тураллар. Бу холобура бу паннону начальник класс оҕолорун кытары норуот айымньыларынан айан диэн темаҕа оҥорбуппут. Но гынан баран наһаа бүлүүбүн улаханнык атыылыгын дуо диэбиттэрин атыылаабатаҕым. Харыстааммын бэйэбэр на память курдук уураһадьабын. Ото бу өҥүн дьүөрэлэһиитэ эҥин наһаа үчүгэй өҥнөрү талар эбиккин дии. Холобура наһаа олох киһиэхэ маннык Естественный өҥнөрү сөбүлүүбүн били олоххо баар өҥнөрү били хахаларга чугас өҥнөрү диэ курдук серай, хара, күөх, коричневай диэ курдук өҥнөрү. Бу холобура эмиэ туохха били ат ылгыһылыгар онно оһоллубут ананан диэбит курдук. Бу эмиэ оҕолоргун кытта үлэлээтиҥ? Оҕолорбун кытта үлэлээппит. Онно били всероссийскай конкурска баран лауреат буолбута интернет күрэххэ. Ото холобура эн улаата хаһыс класстартан дьарыктыгыный билигин дьэ дьарыгын хайдах барарый? Мин бастакы класстартан хаҕалаан хэттистергэ дылы быйыл үөрэттим. Начальный класстарга очень мелые ручки, орто үөхтэргэ прикладное творчество, уонна улахаттарга ити мода театра диэн бар үлэлиибит. Сөп билигин күндү көрөөччүлэр биһиги оттон Марина Руслановнаны кытары билигин аны Маринаттан мин мастер-класс ылабын. Ол курдук биһиги олус судургутук оҥоһуллар кожаннан ытарҕа оҥоруохпут. Күндү көрөөччүлэр биһиттэн билигин дьэ бу холобура мин тутан көрдөрөбүн. Бу маннык ытарҕаны холобура билигин оҥорон таһаарыахтаахпыт дьэ. Сөпчө Марина холобура кэпсээ биһиги бу ытарҕа оҥорорбутугар туох наада буоларый? Бу эрдэттэн холобура заготовкаларын бэлэмнээн олорор. Холобура биһиэхэ наада кыракый кусочек кожа форматын араас гына хөп, кимиэ төкүнү, кимиэ квадрат, кимиэхэ. Треугольник диэбит курдук буолар. Уонна бу холобура биһи быстыбыт дии. Быһан бараммыт, били аллара халыбыраҕас оҥорорбутугар дьөлөҕөс оҥоробут. Холобура бу дьөлөр анал. Билигин буллаҕына Хас дьөлөҕөс оҥоробутуй? Түөт. Түөт. Билигин маҕаһыыҥҥа араас инструмент барыта баар. Түөт дьөлөҕөс оҥордубут. Так, ынтыкабытын кыракый били тохтон ылаттан туора ууран кэһэбит. Так, биһи основабыт бэлэм буолла. Билигин булланы манна сыттар синньигэс кожалары ылабыт. Ылан бараммыт эрэ аҥаардатылыыбыт. Холобура бу уһунун эмиэ бэйэм билэбин. Аха, хайдах төһө уһун уһуну хөбүлүүр булаххытына уһуну оҥоруоххутун хөп, кылгас халабыраастаххытын хөп, бэҕэт тохтуттан тулуктаах диир курдук. Ким хайдах Ким хайдах көрүүттэн. Сөп маны уган бараммыт. Маны угаттаан кэһэбит. Уонна баайабыт дуу? Уонна иилиһиннэрэ баайан кэһэбит. Түспэтин курдук. Бу холобура ытарҕа оҥоруута ола тээн эмиэ бэйэҥ дьаараңҥын хайатааҥ дии, холобура айдааҥ дии. Таны диэн курдук били ыксал кэмигэр оҥорон көрөн тутан хабан киһи тутан хабан көтүрэн оҥордоҕуна били хатыыр диэбит курдула. Холобура оҕолор төһө эргиллэрий бу оҥоһуктары? Бастаан тон эргиллэр бу оо үчүгэй баҕайы интэн оҥор диэтэххинэ билин хороҕор ардыгар сүрэҕэлдьиир да оҕолор бааллар ардыгар наһаа ылсан үлэлиир да оҕолор бааллартан оҕо хайдаҕыттан тутулуктаах бэйэтэ эбии уларытан биэриэн эмиэ сөп баҕарарынан диэн курдук. Холобура бу муода театргыт туһунан кэпсиирэй буоллаххына хайда дьарыктанаҕытый? Уонна ити холобура көрдөрөр таҥастаргыт эмиэ барытын бэйэҥ идеяҕынан. Аха, атын били бэйэм токкуйдааппын олоххо киллэрээтибин. Онтон хорохтор буллаана били оҕо көрүүтүнэн оҥороллор эбит. Мин пока Эһиги стилгит этническэй диэн буолар. Бу холобура бу турар наһаа үчүгэй бу кыһыл саал килэйтээх, кожа, холобура бу маннык таҥастары оҥороҕун да уонна? Аха, бу икки сыл буолла. Бу үлэ таҥас. Бу бэйэтинэн бастаан буллаана бу панно курдук буолбута. Маннык курдук панно этэ. Онтон туоҕар этийбэт маннык таҥас курдук буолуохтаах диэн бараммыт бу саһыл иилэммит юбка гыммыппыт. Онтон үрдүлэммитэ. Онтон били атахха кэтэр сутуруоламмыта индия курдук. Комплект буолан хаалбыта. Уонна. Сөп. Бу эмиэ эрдэттэн толкуйдаммакка ол аата бэйэтэ тахсан кэлэр. Аха, оттон били бастаан уруһуйдаан көрдөҕүм примерно маннык буолуохтаах, маннык буолар ордук диэн. Конкурска кыттыбыта да бу? Конкурска кыттан аха. Оттон модабыт кэннинэн биһиги лучший аксессуар диэн былырыын мода күрэҕэр номинация ылбыппыт. Полярнайга бараммыт эмиэ лауреат буолбуппут. Сияние Севера бараһадьыппыт былырыын уонна быйыл эмиэ бараһадьыппыт. Онтон буола күрэхтэргэ барытыгар төһө успейдыырбытынан кыттаһатыбыт. Ситиһии бөҕө элбэх. Ситиһии элбэх били туохта эмиэ бар диэбит курдук. Аны буллаҕына манна киэҥ үүттээх оҕуруолар бааллар. Аны ыламмыт хас биирдии үүтүгэр манна Оҕуруоларбыт иилэбит. Иилэбит. Холобура хастыы оҕуруону габытый? Онтон наһаа ыарахан ыйааһыннаах буолбатын курдук биирдии иккилии оҕуруону иилэр ордук. Тэҥ гынар буоллаҕым дии иинин кытта. Буктунчи, уна мана түмүктээн кэбиһэ түспэтин курдук. Ото бу материалларгын иин холобура хайдах хааччынаҕыный Марина? Биһиги школабытыгар попечителлэр диэннэр бааллар. Кинилэр олортон биирдэстэрэ Сардаана куораттааҕы папка Сардаана диэн буолар. Ол кэннэ биһиэхэ били оҕолор үлэлииллэригэр, айыларга туталларыгар диэн курдук бу кыра кожа оҕолорун игин ыталлар. Онон биһиги бу кыайа-хото туттабыт диэн курдук. Марина ордук бу үлэҕин бэйэҕэр хаалларына сылдьар эбиккин дии. Хорох дьон били атыылаан эйин кэбиһэллэр эбит дии. Эн холобуралаата атыыга диэн буолбакка именно бу иэйиҥ киирэн бэйэҥ бэйэҕэр оҥороҕун да. Онтон һэм биир оҕолору кытта үлэлиир киһи үлэтэ түмүктээх буолуохтаах, үлэтин көрдөрүөхтээх диэн буолар. Уонна били Оҕо үлэлэспит үлэтин атылаан кэһэрим оччотоҕоппо. Бэйэтэ кэлэн ыйыта дьоннору кэлэн көрдөөр иин диэхтэринэ атылаан кэспитим диэн да. Олейин бартынча бааты куураһа дьаҕан. Онно хас биирдии үлэбин булаана олох туох курдук оҕом кэриэтэ диэ курдук харыстыыбын атын сиргэ биэрэхпин баҕарбаппын диэн курдук лучше бэйэм аттылар сылдьаллара көрө харайа сылдьарым ордук диэн курдук Ото дьоннор хакаска оҥоттороллор дуо? Дьоннор хакаска оҥоттороллор. Отон чугас дьүөгэлэрбэр оҥорон холобура подругабар, ийэбэр, эбээбэр, эдьиийбэр. Билэр дьоҥҥор. Оҥоробун. А так улахан биле закаһынан ылбат буолаатын. Ол аата холобура бэйэҥ иигинэн ис сүрэххиттэн дьарыктанар эбиккин. Оҥорон били кыһаллан оҥоробун. Сөбүлүүбүн диэххэ дуу. Марина оттон бу быйыл ыытыллыбыт Fashion Boom диэн аһа Дьокуускай куоракка күрэххэ бараҥын анал бириис ылан кэлбиккин холобура биһи истибиппит сэ. Дьэ ол туһунан кэпсээр онно онно холобура эн олох кыттыым дии санаабаккаҕын хайдах эрэ эмискэччи түргэн баайдык оҥороҥҥун кыттыбыт үһүгүн дии. Үөрэнэ сессиябар барбытым. Сессиябар барбыппар былаана ватсабынан туох кэлбитэ Fashion Boom диэн күрэх буолар үһүтэн. Бастаан наадырбатаҕым. Fashion Boom да иһин аабытым Антон специальный приз ноутбук диэн аахпытым. Аны как раз ноутбугум ачана хаалбыт этэ миэнэ. Аны эчэ баран кыттыбыт киһи дуу диэн аабытым. Онтон биир икки күн хаалбытын кэннэ бараммын ол колледжка бараммын ыйталаспытым. Баран түргэнник тохтон саха бултан баран кожата олоҕус. Онно хайаа заявкаан диэттэрэ. Онтон онтон онно бараммын оттон биир икки күн уһуктол туохин кожа кырыйаан тасырдааҥҥа дылы турбакка уонна тол жилетпитин жилетпин оҥорбутум эдьиийим көмөлөспүтэ онно эдьиийим онно балтым кинилэр көмөлөрүнэн оттон ол оҥороммун кыттаммын ол спецпристарын ноутбугу кыбынан барбытым диэххэ Наһаа үчүгэй диэтэ. Баҕарбыппын ылбытым ноутбук. Баҕарбытым ноутбукпун ылбытым диэн курдук. Уопсайынан бу жилет өттүгэр эмиэ араас көрүүлэрдээх эбиккин дии. Ити хаартыскалартан көрдөххө уопсайынан үлэҥ эмиэ элбэх баайды. Аха, били хас биирдии били холобура хатыланар үлэлэри били хайаабаппыт. Ол хас биирдии үлэбин били туох эрэ атыннаах гынан оҥоро сатыыбын кыра да буоллар атыннаах киириилээх диэн курдук. Холобура бу ким эмэ кустаан кэллэп холобур паапабыт ким да кустаан кэллээн бу үч кус үргүү олорон били ол үчүгэй бэйэҥнээх диэн курдук куһун түүтүн талымастаан ылабыт. Онтон хаһаанан кэбиһэҕин. Аха, хаһаанан кэһэн хаһан эмэ наада буолуо диэн өйдөбүлгэ. Онтон хин биир туһаҕа тахсар. Аха, онтукам кэлин хин биир туһаҕа таххар бу холобура бу көстүүтүнэн оҥоролоро битчэ. Ола диэн үлэлэргин холобура нууччалыы диэн эттэххэ эксклюзивнай гынаһатыр буоллаҥ дии. Отон аты хатыламмат. Биир экземпляр. Ото бу эйгэҕэ дьэ өссө холобура туох былааннар баалларый? Өссө тугу баһылыххын баарааный бэйэҥ? Баҕарарым элбэх былаан. Международный конкурстарга баран кыттыахпын, көрүөхпүн иһин баҕарабын. Баҕам баҕа элбэх. Кыралаан олоххо киирэр буолар бэт буолуо этэ диэн баҕа санаалаах. Ото билигин чахчы бу этническэй стиль диэн аан дойду үрдүнэн холобура баһалаа этин мода тугар киирдэ дии. Эрэллээхтик диэххэ наада. Сөп ытархабыт отто бу сөбэ иҥ кытта тэһин хайаатын. Тэҥҥэ. Тэҥҥэ барыстым быһылаах. Наһаа үчүгдүк тахсан кэллэ. Так, билигин былаана куспут түүтүн былаана уһэптөөх Хас түүнү ылабыный? Икки түүн. Үс. Үс түүнү. Туган ылан быраҕан кэһэбит. Аны бу хөптөөх диэппитин ылан кырыйан кэһэбит. Бу маннык баһабын да? Барыта били хараҕын туоҕунан, көрүүтүнэн. Ол хөп диэтэххинэ ылан быһаҕын. Сөп килийбитин хайдах хойуутук хотубут? Аха, ол хоттубут. Уналаммыт былаана бу кыспыт түтүнэн таан кэһэппин. Бу клейдаргын ең холобура төһө түргэнник куурар туохтарынан туттаҕыный? Холобура мастер клей диэн туттабын бу оҕуруо клейдир бар холобура манныгы туттар бар. Оҥорор Үчүгэй баай клей диэмин хөблүгүтүм хотя ыһыттаах баҕайы специфическай баһыттаах. Ото бу түүбүтүн холобура тугунан сыһырдыбыт баата? Пока мын хатан элдим. Бу ПВА клей. Үчүгэй баа хойуу баа клей уонна хаттаҕана күүскэ баай тутар. Туоҕустук биспиппин баҕалаах кэмчи баайтык. Чэ боллун. Тутар да иһин Аны билигин бу маннык клейбитинэн туох түһэрин. Ото бу тиги хатыхтаар холобура маннык клей кутан баран сыһарабыт дьолата. Холобура били ыксал били тугары хаҥаны тутуон хайын баҕар дьоннор маннык истинэ били оҕуруону тиһэ олорухтан иһин сүрэҕэ дьиэр буолуохтарына диэбит курда ыланнар маннык кутан кээһэҕин кытыытыгар бүөлээҕин. Ой. Төһө баҕар оҕуруону? Аха. Уна оҕуруону били бэйэ-бэйэтин кытары өҥ таһаарыҥын буккуйуоххун сөп, холобура. Серай оҕуруону кытары маҕаны, стекляру сээбиэххин эмиэ сөп. Таба, таба тириитинэн маннык уурабыт. Бастан тутан көрөбүн, примерно. Аан бастакы үлэҕин туоҥур буккун өйдүүгүн да Марина? Аан бастаан, аан бастаан вообще оҕо дьон буолана крестиком туох оҥорбутум, картина оҥорбутум. Вышивкалаан. Мулини хаппыһалаах блин санаатахпын. Оҥорбутум өргөдө сылдьыбыта ханна эрэ дьиэҕэ баар этэ көрөр Сөп аны билигин тиһинньигэс. Киргэтиибитигэр киирэбит. Эн бу последний штрих диэбит курдук. Эмиэ төһө буоларынан манан кирээн кээһэбин. Уонна маны клейдан кээһэбин. Чуть ман овальный. Сөп, чара көрдөрөн иһиэххэ көрөөччүлэрбитигэр холобура бу таҕыста. Тэҥ хоҕус. Комплект. Билигин? Билигин былана үһэҥҥэ түтүн кырыйаҕын овальный гына ытарҕа тимирин олордорбутугар. Кожаны төлөрдүбүтүнэн ылан дьөлөбүттэн кэһэбит. Ыламмыт олордон кэһэбит. Уонна туттаран биэрэбит. Уонна буланан билигин булан ылан барытын тимирбитинэн кимиэхэ боско булсанан үчүгэй буолуо манан баран миэхэ били аттыбар сытар тугунан баҕара туттар көһүпчэ Күндү көрөөччүлэр, холобура бу курдук кус түүтүттэн, кожаттан уонна оҕуруоттан тахсыбыт наһаа үчүгэй холобура тарҕа буолан таҕыста бу. Марина биһикки 25 мүнүүтэ устатыгар оҥорон таһаардыбыт. Марина махтанабын үөрэппиккэр, көрөөччүлэрбит эмиэ көрөн оттон үөрэнэн, үтүктэн үмү маннык араас эгэлгэ киэргэлим устуохтара диэн эрэнэбин. Дьэ уонна инники отто бу биэриибит түмүктэниитэ буоларын курдук дьэ инники былааннарын хайдахтарый Марина? Инники былааным былаан элбэх, баҕа баһаан диэбит курдук. Бириэмэ буллахпына күскэ үчүгэй үлэлэринэн дьарыктаныахпын баҕарабын. Ол курдук били араас күрэхтэргэ кыттаммын бэйэбин көрдөрүөм дии саныыбын. Марина наһаа үчүгэй баҕа санааҥ оттон эн былааныҥ бу эдэр кэскиллээх киһигин онон барыта оттон туолан истин сыалыҥ-хоругуҥ барыта иһиттин диибит уонна бу эн бу үгүс элбэх талааҥҥын өссө бүгүҥҥү биэрибитигэр арыйбатыбыт быһылаах толору бу холобура иис өттүгэр эмиэ бэйэҕин холунар эбиккин үтүлүк да тигэҕин хуҥка да тигэҕин онон кэлэр биэриилэрбитигэр эмиэ дьэ кыттыаҥ диэн эрэнэн тураммын аһаа өссө төгүл махталбын тиэрдэбин Спасибо. Эйиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэр, манан бүгүҥҥү дьоҕур биэриини түмүктүүбүн. Эһиги эмиэ илиигит дьоҕурунан, талааҥҥытын сайыннаран, бэйэҕит оттон эмиэ сөбүлүүр дьарыктаах буолуҥ диибин. Аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.